examination， 我们来看一下这一道题。首先，大家把视频暂停一下，用大概30秒到40秒的时间，把整段话呢先通读一遍。Alright， 我们来看第一部分。The department determines， OK，department determines。如果读的时候呢，这个 t 会做出口型，这个音呢基本上没有，我没有读成 the department determines。The department determines， 这个 t 做出口型。Whether or not， 这个 t 不要读成 whether or not，OK， 没有必要。Whether or not 的 not， 这里呢是这个 t，OK，t 这个音，你的口型给了这个单词，你的音给了这个单词 ，not the，not the。Whether or not the candidate 这个 t 要弱化 ，candidate has passed。我说过 ，ed 的形式在这个 native speaker 里面呢，他们有个小小的拖音 ，OK，passed， 它不会读成 passed，OK，has passed the passed s 后面这个 d 呢有点偏这个 t 的音 ，passed， 所以这个 d 呢，当你刚要发这个 d 的这个音的时候呢，紧接着我们连这个 the， 所以就变成 has passed the。Has passed the examination. OK， 一定要注意，我们连起来读一下。The department determines whether or not the candidate has passed the examination. 这一块一定要注意 ，OK， 要连得迅速一些。好，我们看第二部分。In cases wherein， 不要读成 wherein，OK， 不要分开开。In cases wherein appearance for the final public。这个 K 弱化 public oral examination，final public oral examination， 所以这个 K 呢我没有读成 final public oral，OK，K 弱化 would 这个 D 做出口型 would constitute substantial，OK， 这几个单词注意 would D 做出口型 constitute 这个 T 要注意，这个音要收住 constitute 是它的完整的发音，那在这个句子里面呢是 constitute substantial 不是 substantial， 这个 B 是 substantial， 只要口型做出来，紧接着跟后面这个 S 这个音 substantial financial hardship 不是 hardship D 做出口型 for the candidate， 这里有个逗号看到了吗？所以这个 T 一定要发出来 candidate。好，我们连起来读一下。In cases where an appearance for the final public oral examination would constitute a substantial financial hardship for the candidate， 句子有点长，是不是？我们可以在哪里断句呢 ？Would，OK，would， 这里。In cases where an appearance for the final public oral examination would constitute a substantial financial hardship for the candidate。第三部分，我们来看一下 ，the director， 我没有读成 the director，OK，the director of 前后连在一起 ，the director of graduate studies， 我没有读成 the director of graduate studies， 这是错的 ，the director of graduate studies may recommend to， 你们听 recommend to 这个 man 这个 d 一定要做出口型，你的音才会收住，你没有这个 d 的口型的话，会变成这样 recommend to 和 recommend to 是不一样的 ，man 这个音结束了 ，recommend 做出口型，后面跟这个 to，recommend to the dean of 前后连在一起 ，the dean of the graduate schools，the dean of the graduate 一个 t 再一次把它弱化 of the graduate school that the examination be waived，that 这个 t 弱化，不要读成 that，OK，that the examination be waived，waive 这个 d 要发得清楚，已经结束了，我们连起来读一下。The director of graduate studies may recommend to the dean of the graduate school that the examination be waived。我们可以在这里有个小小的一个 tiny pause。Alright， 我们把三个部分呢连在一起读一下，大家跟我一起读。The department determines whether or not the candidate has passed examination. In cases where an appearance for the final public oral examination would constitute a substantial financial hardship for the candidate.The director of graduate studies may recommend to the dean of the graduate school that the examination be waived. All right, thank you guys.